Mir begréissen iech dann hei zum véierte Part. Jo, ech soe mir, well de Mike ass nach ëmmer motivéiert, dat Ganzt hei matzekommentéieren. Mir sinn awer um éischten éischte, wou mer, oh déi do, sorry fir de mäin Intro ze ënnerbriechen, mee déi Kachbauterstatue gefält mer grad richteg. Ech weess net, wéi de Mike déi fënnt, also ech si grad faszinéiert dovunner, de Sprangbuer vun engem Kachbateau. Da mierkt der dann, ech wëll e gudden Intro maachen an da kënnt eng Carpador-Statue heihin an ass si geflasht. Sou, wat sollte mer maachen? Mir sollten heihinner eng Mask eis siche goe fir op dat Fest ze kommen. Da si ech emol gespaant, ob op deem Fest net scho Bordell wäert herno entstoen. An ech hunn d'Gefill, hatt huet Zuckungen oder ziddert. An fäert, fäert mech anscheinend. Et feelt eng Mask. Ja, schon okay. Ech brauch keng Mask. Meng eegen Binette ass genuch maskeméisseg fir dat d'Leit erféieren. Ok, a mir kréien direkt en Fight. An wäerte mer erëm esou déi Situatioun, déi mer virdrun ugeschwat hunn, like, jo, komplett auserneen. Also et ass iergst déi Social Distancing hunn déi hei agefügt am Spill. Esou grouss waren d'Distanzen awer scho laang net méi. Mat huet elo Morpeko. A mir hunn awer eise grousse Morpeko, nennen ech e mol esou. Klengen Hamster géint groussen Hamster dann hei. Ja, et gi Leit, déi fannen dee Look flott, mee däi Look interesséiert mech net all ze vill, soen ech der ganz éierlech, Hanna oder wéi s de och ëmmer hees. Ech soen der éierlech, ech hat extrem Flashbacks u Generatioun 8 DLCs, well do bass de jo och bëssen am Ufank als asiatesch ugehaucht gewiescht mat deenen zwee Tierm, wou s de hues missen déi aussichen an du hues och sou en Outfit ukrut vun der, dat ass, wéi soll ech soen, en DLC, wou mer aktuell schonn e bësse kënnen eis eng Meenung maachen, fannen ech éierlech. Also net vill nei Welt ass net nei erfonnt erfonnt gi bis elo. Ja. An da gi se einfach bis Breath of the Wild mat der Oni-Geschicht déi do bäihuelen. Also wann s de einfach rechens, mir hunn elo 40, 50 Euro hei fir en ausginn. Ech mengen, mir sinn eis eens, Mike, déi 50 Euro hätt ech och kënnen an en a Kaarten investéieren, méi wéi elo hei eran aktuell. Sinn ech frou, dass net sees, dat mëss du souwisou, dat ass ok. D'Lungt op der Zong gëtt. Ech wollt et lo net Ja, ja. Nodeems de gesinn has, wat ech de Moie scho eragepost hunn, hues de scho op dat verdrénkt. Dat ass eppes Schlëmmes. Fänkt un Kaarten ze sammelen, well der kënnt net ophalen. Sou, elo hu mer hei de Problem, ech wosst net, wat de Folikon wier. Duerfir ass Elektro schlecht géint Folikon. A generell hu mer e bëssen elo de Problem, datt all eis Pokémon net grad ideal sinn. Ech kéint elo Planz géint Planz huelen, mee dat gëtt och e bësse Quatsch. Datt ech elo hei einfach mol eng Zweifachladung duerchknëppen an ech hoffen, datt déi awer e bëssen Damage mécht. Ok, déi mécht Damage. Merci Spill. Mä Kneien war den Hond vum Fiffi seng Entwécklung an der Generatioun zwee, oder ass dat nach dräi? Dräi ass dat gewiescht, jo. Okay. Ja, ja. Ja. Dat ass och e Shiny am am Gëllenen, also ganz schéine Mippchen. Schéi Geschicht. Benotze mer eng Kéier Sharpener. An ech wäert de ganz Story e bëssen an d'Längt gezunn, dat mer mol net déi drëtt Tafel do nach gesi well ech wollt am Fong déi Tafel och hannerneeman, mee vu dat et Maskefest och nach dertëscht kënnt, weess ech grad net. Vaterlicha, dat ass da scho wahrscheinlech d'Entwécklung vum vun der Taass, well dat hat déi Taass am éischte Part, da war se mengen ech net hei. Dat ass jo och en neit Pokémon, esou déi japanesch Waasserkan do, voilà. Oder ech weess net, ech weess net wat dat do solls definéieren. Ech fannen scho witzeg, Terrakristalliséierung benotze si guer net hei an deem Spill, och dat hu se erëm komplett vergiess. Well spéitstens elo wär de Moment wou een da misst Terrakristalliséierung maachen, de mäi Géigner, an dat mécht en awer och net. Well domat, do, dat ass jo méi Zon 0 geduet. Mee sou elo mol eng kuerz, kuerze Moment, wou mer déi, déi Taass do méi am Detail konnte kucken. Wat elo eng Kéier, ob se eng Kéier ugewise gëtt. Ah, schwéier, mee och do erëm, dat huet mech bëssen dat Pokémon, wat och eng, eng, eng Teetass ass an herno gëtt och sou eng grousse Krou, also och do erëm bëssen ofgekuckt. Heiansdo ginn hinnen d'Iddien awer aus. Okay. Ja, well et huet eigentlech komplett nei Pokédex Entry an alles. Okay, lo setzt eng Attack un, déi gesäit zwar witzeg aus. An dat heelt sech och mat domadder. Oh, dat gëtt net ganz einfach dat hei. Also mir wäerten do schonn wäerten ech bëssen äh, Schwieregkeeten hunn hei. Wou mer einfach elo grad géint e Pokémon spillen, wou mer keng Ahnung hunn, wat et asetzt. Mee wéinstens ass et paralyséiert. Ach, wann dat sech elo erëm heelt. Jo dach, dat heelt sech elo erëm, ne? Uh, dat do gëtt ganz eekleg. An ech notze elo eng Kéier de Moment fir mäin Hamster mécht einfach keen Damage. Probéiere lo mol einfach, well ech fäerten déi Attack ass Gëft a wann ech Planz géint Gëft da stierwen ech erëm, dat ech mäi Minecraft-Männchen eraushuelen an do hoffen ech bësse méi Damage maache mat Stengattacken oder sou. Quitte dat Planz Steen ass och keng gescheit, mee mäin Team ass grad iergendwéi ufälleg fir esou Pokémon. So, Steinkante, guck mol ob dat Damage mécht. Okay, dat mécht Damage, dat war mäin Tosch net all ze blöd. Jo, dat ass och e Pokémon wat interessant erëm ass, mee et mécht mir ze vill Referenz op, ähm, äh, wéi soll ech soen, op ähm, déi Téis, äh, Teetassegeschicht, ne? Äh, an Teekanne, also Teetasse an herno gëtt eng Teekanne. Ech weess et net. So, lo si déi hir Masken un. Do gesi mer och bëssen, dass schon äh, wéi déi Legendäre no ausgesinn, mengen ech. Ja, gesäit mol sou aus. An ech muss selwer meng Mask kafen. Jo, maache mer. Quitte datt ech grad e Kampf gewonnen hätt, also wann s de e bëssen Äre gehat häss heihanner, dann häss de mer deng Mask ginn. Mee woawer mer och kucken, déi Mask géif net bei mäin Outfit passen. An ech denke lo. Mensch, lo gi mer op dat Fest. Oder ass d'Fro, ass am Schuppen nach eng Mask? Oder wat hat elo elo net séier? Ah, ech soll elo zum Maskefest goen, okay. Da maache mer dat och. Just hei vläicht eng Kéier heale virdrun, ne? Ech awer eng Partie Attacke benotzt hunn. Um Wee fir op d'Maskefest géif ech awer och nach e Pokémon erëm fänken, respektiv ech gi lo mol mat de Pokébäll eng Kéier séier kucken, ob ech der hei ka kafen, ob déi jo vläit spezifesch fir dës Regioun eppes virgesinn hunn. Oder zu déi normal Pokéball. Oh, da ginn einfach e puer Hyperbäll sech hei gegönnt, dat ech e bësse méi op Stock hunn. Ech huele mat 30. Well da kriss de ëmmer déi Premierbälle fir 10 Stéck oder wéi ass dat scho méi, ne? Ja, genau. Ja. Ech meng fir all 10. Voilà, 3 Premierbällen hu mer déi och nach geholl. Hu mer do bëssen opgestockt, well ja, mir bëssen Problem hei, ech hat et am éischte Part gesot, ech kann d'Pokémon net richteg ugräifen, well da si se och direkt tot. An op der anerer Säit Pokéball direkt schmäissen kann och heiansdo eng laang Geschicht ginn. Da kucke mer einfach wat als hei als éischt an an d'An kënnt. De Pachirisu, deen hu mer scho gefaang. D'Amiplex kënne mer fänken, mee entwéckelt sech net. Ech wëll elo vläit kucke mer mar hei grob wat sech nach kéint entwéckelen. Queequeg, ass deen guer net am Spill dra gewiescht an Generatioun 9? Nö, dann fänke mer hien hei. Deen levelt sech nëmme, mee do ass och de Problem, wéini léiert deen Naturkraft mat Level 59? Ech mengen dat ass och schonn ze spéit. Souwisou muss elo mol ee Level maachen, fir dat en den Keifel gëtt. An da gëtt en e Mammuntel an mir hunn deen ëmmer fréier Manfred genannt. Puer Insider wëssen do Bescheed. Ice Age a sou, ech mengen du kenns deen och nach. Dat war ëmmer de Manni. Sou, mir hunn an de Queekelei. An dee kritt och de Spëtznumm Manfred, wëll ech dat einfach elo kann. Ah, toll. Dat ass scho de Keifel, deen se kéint erléieren iwwerhaapt. Ne? Ja. So, mir, mir maache mol op d'mannst ee Level an dann äh, kucke mer. Da hu mer déi Antykraft. Ech lafe grad iech si falsch, kann dat sinn? Ah nee, hien hat Ziele entfernen. An so. Ja, wat wolltest du soen? Dat ass schon bësse komesch. Do ass elo Antikraft léiert den Teufel op Level 1. Ah. Du ass jo gutt, datt mer Level 59 sinn. Ne? Ja. Bon, fir eise Projet bësse virun ze maachen, kucke mer ee Level mam, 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 mam äh, Déngens ze maachen, mam Quekel op Keifel an dann halen ech mer deen an der Box fir nach to, eng Aart To-Do-Lëscht. Well dat mer do eng Kéier hoffen, dat en awer eng Attack léiert, kann ech mer net virstellen, dat dat esou séier geet. Sou, Pokéball nach huelen an dann mei erop. Eng Therm benotzen, dann ass scho fro, ob Antikraft als Therm iwwerhaapt gëtt. Sou, mer sinn um Bierg ukomm an elo kënne mer dann hei dat Maskefest erliewen. A mäi Gefill seet, dat mer an deem Maskefest eppes Interessantes wäerte gesinn. Dat do kennt e bësse vum der vum der Presentatioun vun der Nintendo Direct deemools. Dat gouf och bësse sou gewisen, mengen ech. An Tatsaach, mir gesinn dann do schonn Ja, dach, mysteriéist Pokémon, ne? Dat eis Mask souzesoen geklaut huet, wann ech dat elo richteg erkannt hunn. Ja. Nee, op Paldea hu mer keng esou Fester wéi dat do. Do huet et Recht. Dat do ass e bëssen, fannen ech gutt, eng cool Geschicht. Äh, dat sou dann déi Kultur-Events aus China, Japan, bësse sou mat deene klenge Duerffest oder sou, déi oder grouss. Äh, Ja. So, elo kënne mer eng Foto maachen. Wat ass dat do? Ja, Time for Selfie Time. Déi 3 Gefährten, déi mer jo schonn ukennen könnte léieren. Ja, hien ass en Oni Fanboy an hatt huet ierg si déi meescht fäerten den Oni an hien huet den Oni gären, also scho bësse witzeg. Ja. Bon, ech strécken hei séier derduerch, well dat do ass, wann zwee Geschwëster sech streiden, wat elo net interessant fir iech ass. Wat muss ech elo maachen? Einfach ronderëm stoen oder? Aktiv. Ja, mir gi mol hannen a kucken, wou ech dat virdu gemengt hunn, richteg erkannt ze gehat ze hunn. Ah nee, ech muss, ja. Ech muss awer eppes hei maachen. Ech muss elo e Minispiller mat hinne spillen, oder wou ass hien da elo scho? Ah dach, ech muss hei. Ech muss en Apel mat dem iessen. So, mal Merci beim eppes kréien. Mir léiere elo e bëssen hei eppes iwwer déi asiatesch Küche, géif ech mol soen. Also muss man wierklech all Stand mat him hei ofklapperen. Ah nee, dat ass hie guer net. Wou ass hie elo higelaf? Dat ass hie guer net, ne? Nee, dat ass Pikachu-Mask. Elo hu mer hien einfach scho verluer. Hilfe. Ja, dat, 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 ja, dat ass, dat ass scho gutt gemeet, well en eng Mask un huet, dat mer näischt méi zréckfannen. Also, do hunn se sech eng gutt afale gelooss fir de Let's Play. Okay, en ass hei viru gelaf. Steet en hei? Ja, dat ass jo och en Pikachu, ma also se, do hu se mech elo gutt krut. Ech hunn net opgepasst, wat e gesot huet. Ech gi mol einfach hei hannen hier a kucke wat da geschitt. Ah. Si wëlle wierklech, dat ech e Maskefest hir erëm zréckfannen. Dat ass elo wierklech batter. An ech kann och net um Koraidon hei ronderëm lafen. Okay. Jo, ech kucken op d'Zäit, mir hunn 12 Minutten, dann hoffe mer, dat mer elo mol nach zréckfannen. An dës wierklech mat Pikachu-Masken dat ganz gutt gemeet. Ass hien dat? Ah dach, hei ass en. Sou. Machen wir e bësse Spiller hei. Brauch man näischt bezuelen. Hm. Äh, gucken wir mal, was wir machen. Ne? Ohne Ausschreibungs Aus Austreibungsspiel muss ich wahrscheinlich etwas ofschäizen. Ne? Boah, lo gëtt dat nach mat sengem Score eppes. Lo si mer mol gespaant, wat mer hei mussen scoren oder sou. Muss ech lo maachen? Et huet mer keen erkläert, wat ech muss maachen, dat ass och net schlecht. Black Screen ass ëmmer gutt. Hallo? Kennen mir ja schon genug vu Pokémon. Mhm. Das Oni Austreibungsspiel ist eine Konzertveranstaltung mit Methode. Okay. Ech muss déi platzen do. Okay. Da gucken wir mal, wie dat Spiel funktioniert. Wéi laang Zäit hu mer? Kann ech hei e bësse collecten? Ech mengen, oder? Äh, also dat erinnert mech bëssen un dat Olivespill gehat, dat duerch ist. Ech menge soss war näischt richtig gamingméisseg am, am Dingens dran. Aber mehr Bären kannst du nicht tragen, hoppla. Äh, wo geet schon hin? Ist do de Kuerf? Aber das gute Score wird mal Mensch net machen. Da fehlt eis nach eng Beere, wenn wir dat net richtig gemeet hunn. So. Dann ass et driwwer oder war dat alles? Okay, ab, abgeschlossen. Ja, keng Ahnung, Minispiel oder sou abauen ass ëmmer schéin. Ähm. Ah, et kënnt nach Level 2, oh mäi Gott. Schon nach 9 Minutten, mal kucken, ob mer dat hikréien. Ech muss och vläicht bëssen iwwerleeën, wat ech ëmmer hei esou ofklappere, well ech mengen, et geet dorëms a fir e bësse Logik anzebauen, déi mer grad net haten. Seet hien einfach, Tësche, du hues keng Logik, merci, ass ok. Nee, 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 du hues Recht. Ech mengen awer, ech weess, wat s de mengs. Du sollst da e bësse méi oppassen, dass du e bësse manner Zäit hues. Ah, mir können och net bis 5 oder 6 zielen, wéi s de grad gesinn hues. Äh, so abgeschlossen. 5, 6, was? Oh, 8, 8, 7, 7, okay. Wo ich mein, schon gecheat, weil es einfach hei viru gaangen an de Counter war nach am gaangen. So, elo huelen ech soss näischt méi of fir déi Dénger hei ze hunn. Grénger bräicht ech mol nach iwwerhaapt. Ja, coolt Minispill. Ob dat awer wierklech en Highlight vun engem Déngens soll sinn, ech weess et net. Ass och op do e bësse fannen ech ze vill Referenz op Breath of the Wild gemeet, einfach sou mat deene Minispiller vu Breath of the Wild souzesoen. Ähm. Mhm. Sinn emol gespannt wéivill Level Levele mer mussen hei maachen. Okay, dat war et awer wéi et ausgesäit. Ähm, ah, mir hunn awer deem säi Rekord net ähm, konnte klappen. Fir dat mer keng Erklärung näischt krute, soen ech mol esou, ass dee Score net all ze schlecht. Äh, Coolt Minispill, ob ech mech awer nach herno drun kann erënnern an 3 Méint, ech weess et net. Äh, huet mech bëssen och un d'Olivespill do erënnert, äh, da bei der Arena do. Ja. En EP-Pin, okay. Ah. Kucken op d'Zäit. Ech wär elo frou, wa mer eng kleng Paus hätten. Na, dat Minispill huet och vill Zäit kascht. Oh. Ja, dat stëmmt. Ech fäerte ganz, mer ginn hei iwwer 30 Minutte, well ok, nee, et leeft fort a mir kënnen hoffentlech eis viru beweegen. An hee mécht och elo Klick, dat ass eisen, eis Mask, déi en huet an eist legendäert Pokémon, wat en huet. Mee jo, elo kënnt e klenge Cliffhanger hei souzesoen. Wat et mat der Mask a mat dem Pokémon op sech huet, dat gesi mer eréischt am nächste Part. An och on Stream, géif ech soen, no 4 Episoden ophuelen, maache mer elo hei e bësse Schluss. Dat heescht, nächste Weekend geet dann d'Opnam hei virun. Ech soen dem Mike grousse Merci, fir dat en 3 Folgen hei matkommentéiert huet. An mir Ginn da lo ouni eis Mask hei schlofen souzesoen a gesinn eis dann nächste Weekend wéi gesot zréck bei den Opnahmen an dem Youtube Channel dann och bis nächst Woch. Maat et gutt an ciao ciao.